Ya, omwakala po nawa ovafimanekwa. Nonena onde ya pa tu twikile noshitukulwa shetu oshiti oshitukulwa shetu nye shitivali okudja mokambo aka kapekapeka kapekape shinyengeli ya ningi oka kashangwa ku Alex and Johannes. Oshitukulwa shiti shotete ohatu shi dimbulukeni nawa. Ya, oshitukulwa oshitivali. Ongula eshi kwasha Paulus okwa ka twikila nolukongo laye, paife ota kongo ashike apa tapa tungwa ye ta tale ngee tashi di. Odoolopa a li kui dingonoka fiyo ta hale okufya ounye. Paife ota diladila kutya kuumuhaka nuuleke pamwe xwepo vali. Manga a li koshi yonduba yomaipulo okwe litwa movanhu tava tungu eumbo. Okwe va pula ngeenge ota dulu okumona po oilonga opo Iilonga nove mu nyamukula kutya ota dulu ashike iilonga i li po oyongolofana ashike. Ekanda inali ongaonga ola tameka nokuli iilonga. Etemo ola ya momupini. Paife ota pandula Kalunga kaye eshi a mona iilonga. Paulus okwa pula omunghona wavo ngeenge ota dulu okukala ta di ponhele yoilonga. Omunghona okwe mu lombwela kutya ngee ke na apa ta di, ota dulu okukala opo ha di. Oilonga okwa li tai longwa shishili, shamena osha dja ketindi. Oilonga ei tai longwa komulumenhu ou oye ashike kwa li hai longwa kuxe. Kapwa li nande omutungi ta kolota omunoko ile pamwe ta kolota eedopi. Keshe umwe petungo okwa li e mu hafela neenghono. Eshi omwedi wa fya, omumati okwa pewa okafilinga kaye $1400. Ova lombwelwa komunghona wavo David kutya otava dulu okuya komaumbo manga oule womafiku avali. Paulus naye okwa tokola opo a ye keumbo. Ta lande okakutu koufila wepungu nokapakete komuvelelo weeshi noinima imwe ngoo ya pumbiwa meumbo. Ta landele ina oikapute yomunghoka womakunde. Eli okwa li ehafo lakula kuNdevatila mokaumbo kavo. Okwa li a pandula okamona unene nokwe ka lombwela kutya naka longe noudiinini ngaashi xe kwa li a longo. Paulus okwa lombwela ina kutya ina hala okuongela eembongo daye dofikola kombaanga shaashi ohai lile ovanhu. Okwa pa meme waye 500 e mu tuvikilile. Te mu pe vali 100 laye lokuya koshipangelo. Mukwaanyoka okwa li e uditile okamona etumba. Paulus okwa twikila oilonga yaye, ta longo noudiinini ngaashi shito. Fiku limwe komatango eshi a dimbuka okwa ya a ka talele po eume laye Natangwe. Eshi a ya pobashu yaNatangwe okwa hanga po Amwasha novashiinda ove mu lombwela kutya okwa ya koAngola. Ke na vali shimwe ta dulu okuninga po kashi fi ashike okushuna oku ha longo. Paulus okwa kala e likaleka kokule nodungo, unene tuu eli hali nyandelwa eengolo. Oku wete kutya ngeenge okwa kala ta nu nena okafilinga kaye otaka hepa ye a kale ina wanifa oimaliwa yaye yofikola. Omumati okwa li ta longo noudiinini. Oku ota longele ofikola kombinga imwe ota longele okaumbo kavo. Meumbo lavo okwa dengelifa mo eembalaka diwa dopamufyuululwakalo ye eumbo teli ningi nawa li kale tali ulike kutya ohamu di omulumenhu. Ava kwali have kaula okaumbo kondjala paife ohava ende po ve likwete komilungu. Ndevatila paife a shuna kuulikadi kwoovene. Omwalikadi u udite ombili shili. Oku wete kutya omona ndee ta shuna kofikola oshili oku na okuninga ekenge. Odula okwa li tai ende lela nawa yo inai kala po okuteka nokuli. Paulus okwa longa oshimaliwa sha wana okuya kofikola. Okwa hangika a ongela po 8000 aeshe e ma tuvikila meumbo lavo. Paife ope na ashike nokuli omafiku e li avali opo omumati e ke lishangife a shune kofikola. Meme, onda hala nee u pe nge oinima inya ndi ke i tule mondjato pamwe neendjapo dange, Paulus ta lombwele ina fimbo lomutenya wokomatango. Ndevatila okwa li a hala oku i mu pa, okwa li a hala ashike i mu pe ongula eshi ta i. Ashike omona ina itavela, onghee okwa yandja eembongo dovanhu. Omumati ta pakele nawa oinima aishe mondjato neendjapo daye nawa. Efimbo lokomatango okwa diladila opo a ka kombe oimbodi oyo ili ponduda yaye, ye a fiye ponduda yaye pa yela nawa. Okwali kuna okamhepo kashona ashike itaka imbi okuxwika iiyagaya. Okwa komba po nawa ponduda yaye oimbodi tei fala mepya ye ta tula mondalu yaNelyanga. Eshi ya tema, eshi ya Eshi ya tema, okwa fala oshihalaka meumbo. Meumbo ina kala mo, okwa pita mo ashike uka kiixwa. Ta ende te lipula ondjila yaye yomongula eshi ta i kOshakati. Omumati okwa li udite ehafo nokwa li e wete oufiku tau ka kala ule. Manga e li moixwa te lipopile ye te liyolele ta diladila ofikola yaye nondjila yaye yomongula, okuudite meumbo tamu kuwu onghuwo. Okwa nunuka omaxuli okudja komutwe fiyo okeemhadi. Oshike mbela Kalunga kange? Meme ota kuwu shike? Osho e lipopila ye ta endelele a tale eshi shi li meumbo. Mokuyelufa omesho okwa mona omufimo nomundilo monduda yaye ya haka ondalu yaNelyanga. Omumati ina ongaonga, okwa li onghaku onhapo yomhepo yokafudaela, ashike natango omulumenhu okwa li ashike e wete ta ende sha fimba. Omaulu aye okwa li e wete adjuu, ashike ava va li ve mu wete otava ti okwa li ta lotoka onhapo yokandiba taka ka holeka omwenyo. Ekanda tali endelele li ke lihakane ondjato yalo yeembongo nomikanda dalo. Eshi ta fiki ponduda yo nayo otai ongotele nale, kamu na eshi sha dja mo. Mupya u fike peni? Paulus eshi a mona ngaho okwe lidenga po ashike, novashiinda ova li ve shi ngeenge omwa kukuta nokuli. Ove mu tila omeva vo tave mu pepele ashike inashi kwafa sha. Mokati kovashiinda okwa li mu na omumati umwe, Hafeni, oo a fikola koshiputudilo shopombada shopaumwene koTryphon College. Omumati okwa li a longwa ouhaku wopokafimbo, onghee okwa lombwela ovanhu opo va kale kokule. Ta tameke ta findi Paulus monulo ye te mu fudile mokanya e mu kwete komayulu. Inapa kalwa, Paulus memofi okwa nuka mo nokuli. Eshi a penduka okwa fa natango kehe eshi sha ningwa po nokwa li ta pula kutya omolwashike ovanhu ve mu ongalela. Eshi a pewa ekololo, eshi a pewa Eshi a pewa ekololo okwa tameka okukwena neenghono, ye ta pula Kalunga kaye ta ti, Omolwashike ndi na omupya ngaha? Oshike Kalunga kange u na okweekela shinge? Ngeno omwa dile nee nande ondjato yange ei i na oimaliwa neembapila dange, noufemba noufemba wange nomaufemba ange aeshe oo. Oh, oshili paife oinima oyo otai ka dja vali peni oshili? Osho a kala ta pula ye ta xukula eodi nenina la twa medu. Ovashiinda tave mu xungu omwenyo hewa fiyo ta ti po xwepo nande e na omutima u li koshi yoluhodi. Ongula eshi kwa sha Feni okwa etela Paulus ombulukweva nokambidja. Ye te mu tu ngoo omukumo ta ti, Eshi kunini eshi li po mumwameme, ove ino pumbwa okuteka omukumo shaashi oinima ihapu natango to dulu okuninga. Omwene oluhodi loye oku li wete noku na oku ku nyamukula pefimbo la yuka lo la wapala. Paulus okwa li kakwa li vali e na eshi ta dulu okuninga po. Oku wete okukwena kaku na eshi taku eta po, wo omahodi ihaa shituka ohonde. Omulumenhu okwe litwa omukumo ta ti, Eembapila ile ofikola oyo ashike hayo ashike oshinima tashi dulu oku mu ninga omunenenhu. Oinima oihapu tai dulu ta dulu okuninga po. Ndevatila okwa kala ta indile kuKalunga kaye nonande ovashiinda va kala tave mu kondjifile va ye povanhu opo va ka koshe omipya netoko eli ve na, ashike ine shi pitika. Okwa ti, Kalunga opo e li, oye e shi kutya oshike sha opala. Paulus okwa shuna kOndangwa opo a ka twikile niilonga yaye yoketungo. Ta ka konga ombapila kopolifi yokukoleka kutya oinima yaye oya pya po, ta i kombelewa youfemba womunhu nokeembelewa dehongo. Okamutwe nondjapo yedalo inai kala po okumonika, ashike ondjapo yofikola oshili tai di ko, Paulus te lipopile efiku limwe e li mombete yaye oufiku. Oshoshili paife ngaho inandi itavela ashike kutya kandi na fiku ndi ke lihange moshiputudilo shopombada. Eedula dange adishe odo da hepa ashike handi fikolele omahala. Paife ngaha omido mbali da pita po ngaha nda teelela ovanhu vokeembelewa dehongo oko va tumine nge odjapo yange ndee oshili ko oko kwa fila omututu. Omumati paife okwa ninga nokuli omutungi nokamaliwa kaye paife aka a mono okakola nokwa tameka okudenga oikende. Omaume nao paife a ninga ahapu modoolopa. Konima yeemwedi di li nhano eshi a tameka okunwa omalodu, ekanda ole litoyela po efamba lalo Saara. Opo pa pita ashike eehani mbali, eshi ve limona lo nepunda ola nuka ko nale. Ondolofiya okwe i twala kuina keumbo opo i twale edimo yo i shiivike. Saara omukadona womwenyo muwa, e na omikalo ito di pewa luvali. Onghee Ndevatila okwa kala e hole oshitenya shaye tau pu mo. Eshi okaana ka dalwa Paulus okwe ka luka Junior. Konima yomido hamano Junior a ninga omumati a kula a tameka nokuli ofikola yaye poTunganga Combined School. Ndevatila okwa lombwela okamona opo ngeenge ka hala okupita ko ka hombole po Saara shaashi oku na omikalo nombili yokomutima yee ota dulu okukala e na epata. Paulus ina ongaonga nokuli naye shaashi Saara okwa li e mu hole neenghono onghee okwa ka shiivika nokonima yefimbo lixupi ova hombola. Ohango oya endele nawa lela. Paulus koumati a dja ko paife a ninga omunyeumbo. Okwa tokola kutya ke na fiku a dje mo meumbo laina omo ashike ta kala. Noho naina ite shi pitike nande a fyaale meumbo oye aeke. Konima yeedula nhatu oinima itai ende vali nande nawa. Omukulukadi waye okwa mona eehamba Kambodena Nehale. Junior ofikola yaye otai pulwa okufutwa, yo oilonga otai shongola. Fiku limwe komatango Paulus eshi a dimbuka okwa ya a ka konge okatutu kaye pokanduda kamwe komanwino haka ifanwa Refresh Bar ngaashi eshi ningi shito. Manga e li pondje tanu okakende kaye pokanduda opwe uya omatemba e li ane. Omatukutuku okwa li taa monika a fa omuleli woshilongo shaashi konyala aeshe omalaula foko. Omatukutuku pokanduda apa e uya po lela taa katuka. Paulus eshi a mona mwa dja ovalumenhu ve li vavali voikesho yakula i dule Paulus eshi a mona tadi kala ofika okwa endelela opo a ye meni a ka lombwele ovanhu ava ve li meni kutya eshi shi li pondje osha kula. Pokanduda opwe uya omutwe woshilongo. Mamutuwa eshi a kala ofika nawa keshe mumwe omwa dja ovalumenhu ve li vavali voikesho yakula i dule yonghoshi. Ovalumenhu ova djala eendjafa dilaula foko da twa peemando nomakende alaula komesho. Eengholokee edi itadi monika da homata ashike otadi kuyifa omeva. Ekanda limwe la pambula lela lofika ile nolutu lalo li dule lomudengingonyo waNamibia kwali Harry Simon ola dja mo opo li ka yeulule omuvelo wohauto yoFerrari. Metukutuku omwali mu na omukengeli umwe nani keshi omunamapangelo. Ekenge ola dja mo ola djala eehema dOshiafrika ditilyana. Eshi a dja mo mohauto okwa enda a yuka mokanduda komanwino a ya mo a kondekwa kovalumenhu ve li vane omanga ve li vane va fyaala pomatukutuku. Ovalumenhu kave na eyooloko koshipala. Omukengeli eshi eya monduda okwa tala manga onduda aishe nodino nokapwa li nande oumwe a li meni a hala okushakenifa omesho aye naye. Paulus okwa kala a fidimana nokakwa li ta dulu nokulinyenga. Mokanduda ova hangika mo ve li omulongo lwapo, inamu kwatelwa omulandifi. Oshipuna osha pula omumati umwe ou a enda a humbata okataasi. Oshe mu pula opo a patulule otaasi diva. Ondjato oyali ashike ihadi eembongo omafo ovenevene eedola daNamibia oupandi va mangwa noukenya to hale utye pamwe oimaliwa kaishi yaNamibia. Omukengeli okwa pula opo keshe umwe eli mokanduda a pewe eeshano. Ta umbile okapandi komayovi eli atano eedola daNamibia komulandifi ye ta di mo mokanduda. Paulus eshi a mona omafo tae linyenge oshipala shaye okwe shi helula opo a tale nawa oku taku di eeshako. Mokutala nawa okwa dimbuluka kutya omunhu okwa fa Natangwe, omumati umwe ou iha dimbwa e mu kufile po omahooli. Ashike ngeenge oTangwes okwe shi enda ngahelipi? Omulandifi wouleke nomihaka ndele paife oku li ngaho. Itashi shiiva, okwa tiwa Shinyengeli a ninge eyoka. Ashike nande ongaho, ohandi mu ifana opo, opo a lombwele ngeenge oku shi Natangwe, osho Paulus e lipopila. Okwa tokola lumwe ta ti, Tashi ya nashi ye, ndele ta shikula omukengeli pondje. Okwa tokola kutya ngeenge ke shi Natangwe, opuwo ngoo nee, hasho tashi mu falifa komukunda wondingoya osho. Eshi e ya pondje okwa hanga okwa hanga ekenge tali idililwa mo nale metemba olo li na omivelo hadi yeuluka da fa okambilimbili. Okwa ingida ta ti, Ovafimanekwa, ombili ngoo eshi handi mu i moshipala ashike onda hala okupopya nomunghona weni, shaashi ota monika a fa omunhu ndi mu shi lela. Elume limwe loshipala shonyati ola fikama tali ti, Hei, talaka koove, apa katu lile po oudano naashi. Nashikwao omunghona ou ita shiivika koshiyagaya she ku fa ngaho. Paulus okwa nyamukula ta ti, Ahawe valumenhu vakwetu, kwafelei nge ashike ndi popye naye. Manga ina mana okupopya oshipuna osha kweyulula ekende lasho opo shi tale ou a hala okupopya nasho. Okwa lombwela ovameni vaye opo va efe omumati a fike puye. Paulus eshi a fika puEngusheshe okwa lombwela oshipuna ta ti, Ame aame Paulus yaInga kudja koTunganga. Omu mOndangwa ondi li mo ashike kiilonga yomatungo. Manga ina mana ekenge ole mu teta melaka tali ti, Ei, tala, ehokololo loye olile neenghono, lo itandi dulu oku li pwilikina fiyo tali pu. Onghee oshiwa ngeenge to i poshitwa shoye ile u kale wa dja mo momesho ange. Kandi na efimbo loye. Paulus okwa nyamukula ta ti, Omufimanekwa, oto monika wa fa Natangwe, omulumenhu umwe a kufile nge pomahooli konima yeedula di li 10 paife. Ombili, ombili, omufimanekwa eshi nda mana po efimbo loye, pamwe have Natangwe. Paulus okwa tanauka a shune mokanduda. Omutima waye okwa li tau denge. Okwa li te lipe eembedi. Omolwashike e shi ningila mbela? Manga ta yele okufika lwoposhivelo, okwa uda ondaka tai mu ifana, Paulus, Paulus, aluka! Paulus okwa aluka opo a pwilikine eshi ta ifanenwa. Natangwe okwa dja mo metemba ndele ta yelula omaoko aye opo ve lipapatele vo naPaulus. Ovamati okwa li tava ulike va djuulukwafana. Natangwe okwa pula Paulus kutya oshike ta monika a loloka neenghono ye ota monika a laula ngaho. Paulus okwa pa eume laye ehokololo alishe li li ngaashi li li. Natangwe okwa li ta monika a etela mukwao onghenda neenghono. Okwa pula Paulus opo va ye ponhele imwe i li nawa kOngwediva oko tava ka mona shopedimo nokunwa. Paulus ina kwataakwata, okwa ti oshi li nawa lela. Mondjila yavo yokuya kOngwediva, Paulus okwa enda ta pula eume laye kutya ole shi enda ngahelipi. Paulus okwa li ta pula omapulo mahapu, onghee natango ina ka dula okunyamukula aeshe. Ya, oshitukulwa shetu oshitivali opo nee sha xulila po. Ohatu ya tuyeni noshitukulwa oshititatu, otashi kala sha konga okatendo kotete. Oshitukulwa oshititatu, ovamati ova fika mOngwediva. Dangote okwa lombwela ovashingi vaye opo va tanaukile kombinga yokolumosho ponhele oyo ya ngungila hai ifanwa Bennies Park. Olo okwa li efiku lotete kuPaulus okweenda monhele i li ngaha. Okwa li a kumwa neenghono. Natangwe okwa lombwela Paulus kutya otava i ponhele yovanenenhu ile a tye ponhele yovafimanekwa. Paulus onhele ei okwa kala e i shii nale, ashike ina enda mo nale. Ohe i udu ngokatana komiilya. Manga tava li vo tava nu, Paulus okwa pula Natangwe ta ti, Okwa pula Natangwe ta ti, Tate, ino nyamukula omapulo ange nande. Owa ti we shi enda ngahelipi tu kwa li ho landifa oumuhaka nouleke ndele paife ove ou to monika nawa ngaha wa ninga omukengeli, to ende moshitukutuku eshi wa hala, to shingilwa ove owa amenwa. Natangwe okwe likolomona manga ta tameke manga ta tale konima nomominghule ta nu mo manga mekende laye loJameson Reserve. Ye mwene ina hala okutala Paulus momesho. Oo okwa li ashike a dama mo omesho a fa katali a tala mwene ta liekifa. Oushi kutya Paulus koume, sha wa kala u na omutwe tau longo nawa. Kuna fiku udengwe kunakaidi moshilongo omu. Tala sha ashike to kendabala, Kalunga ote ku yambidida sha ashike wa shiiva eendjovo odo to pewa kwaava veshi eendjovo nena ouna okuninga omukengeli ashike, Natangwe osho a lombwela eume laye.